MP, Speaker of the National Assembly. Sobano, pomba nkota, Wayankhula nzatu. Ndipempha Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General of Malawi Congress Party. Amenewa Wayankhula ngati nduna, Komanso Wayankhula malo mwa His Excellency, the President of the Republic of Malawi. Wayankhula malo mwa the State President. Chifukwa cha chisoni a president athu sakwanisa kuti yankhula. Pepani. Sikoma kwambiri a Master of Ceremonies, a President wathu okondedwa Dr. Lazarus Makafe Chakwera, amayi wathu wafuko Mai Monica Chakwera, ulemu ino Vice President adziko lino Bambo Michael Usi, ulemu wa Speaker nyumba malamulo, ulemu wa Chief Justice Bambo Dzikamanda. Ndipereke ulemu wa chipepeso kwa inu Bambo Mataka, Komanso wana makolo mafumu. A President mundilole ndipereke ulemu kwa Michael Zamba pamodzi ndi nduna zinzanga zonse kuchokera ku office kwanu. Ulemu upite kwa a leader of opposition Bambo Chaponda amene muli pano pamodzi ndi aphungu onse a nyumba malamulo. A clerk of parliament ndi onse ogwira ntchito ku nyumba ya malamulo. Bwana President, chifukwa cha ku office kwanga ndizindikire kupezeka kwa Bambo Richard Hara, komanso ma principal secretaries onse ndi ogwira ntchito ku Minister of Local Government, Unity and Culture, ma district commissioner onse a dziko la Malawi, ma council chair onse alipo mpano. Ndipereke ulemu kwa Senior Chief Govard wa chipepeso, komanso Senior Chief Ntache, komanso kanduku, komanso mafumu onse amene mabwera kudzati kuta tsiku la lero. Ulemu umenewu upite kwa mafumu a dziko lonse mbali zonse za dziko la Malawi zili pano. Bwana President, pano pali anthu ochuluka koma ndisayiwalepo amzanga ku Chipani, Bambo Simbi, komanso azimayi onse a Chipani. Ditero kuwalemekeza mwa ulemu mwa chipepeso a President a Seventh Day Adventist, komanso mpingo onse wa Seventh Day Adventist chifukwa choti kuta nkukhala nafe. Bwana President, nthawi ndimenatithera koma mwandipempha masana wanu mwachisoni chifukwa chokuti inu ndokhudzika simungakwanitse kuti mungathe kuyankhula. Nditawuzidwa kuti muyankhulenso malo mwa President, nachiona kuti chakhalanso chipsinjo kwa ine chifukwa nanenso ndine othodwa. Tsiku la lero ndilowawa kuti ndikathe kutulutsa mawu kuyankhula, koma chifukwa cha mwambowu komanso mpata omuyamika Joyce ndavomera. Bwana, choyamba mulole kuti ndikuthokozeni pamodzi ndi a First Lady. A President, chikondi chimene mwationetsera kuyambira nthawi ija ndinakuyimbirani foni m'Banda kucha kuti malemu Joyce achita ngozi, ndipo munandituma kuti ndipite kuchipatala mamawa 5:30 kuti ndikawazonde. Kuyambira tsiku limenelo kudzafika tsiku la lero mwaonetsa chikondi choposa. Munandiwuzanso kuti ndawatuma a Secretary for President and Cabinet kuti awauze Mai Joyce akonzeke apite kuchipatala ku South Africa, ndipo dongoso limenelo tinachita, koma muchananenera wana zinayimira panjira malinga ndi mmene timapusitsikira tonse ndi mmenenso amaonekera Mai Joyce kuti akupeza bwino. A President, ndifuna ndikuthokozeni pamodzi ndi a First Lady chifukwa cha chikondi chanu ndi support imene mwapereka kwa ife ku nduna ngakhalenso ku boma lonse komanso Chipani pa nthawi imene Mai Joyce amakhala akudwala. Munaonetsera chikondi, zina siningathe kuyankhula pano, koma munaonetsera chikondi chachikulu kwambiri. Mulungu yekha adzikudalitsani. Ine ndimati nditengerepo mwayi mmene mwanditumira Bwana kungothokoza chifukwa ntchito zimene timagwira ife ku nduna timagwira m'malo mwanu. Ntchito zonse ndi zanu chifukwa Malawi adasankha inu kukhala President wa dziko lino, koma mumaonako anthu ena malinga ndi khalidwe komanso mmene Mulungu akutsogolerani kuti anthu amene akuthandizeni ntchito.
a president mudaunika munasankha mai Joyce Chitsulo kuti akhale deputy minister wa local government unit and culture. Munagwira nawo mai Joyce Chitsulo ngati inu mtsogoleri wotsutsa boma nyumba ya malamulo kwa chaka chimodzi. Munaona magwiridwe awo antchito mai Joyce Chitsulo pamene anali mtsogoleri wa Public Appointments Committee. Ndipo kumeneko amayang'anira kwambiri nthambi zikuluzikulu za boma, Judiciary, Malawi Electoral Commission, Malawi Human Rights, Independence Police Commission, komanso nthambi zonse zimene zimafuna ziziwunikiridwa bwino kagwiridwe ka ntchito kuphatikizirako Anti-Corruption Bureau. Bwana President tivomere kuti Honorable Joyce Chitsulo sanali mphatso yakumwanza kokha, koma inali mphatso ya dziko lonse la Malawi. Magwiridwe awo antchito anaonetsa kuti anali munthu amene anakonda dziko nkulika patsogolo osati iwowo. Bwana President, mai Joyce Chitsulo anagwira ntchito yodzipereka ku nyumba ya malamulo. N'chifukwa chake sichinadabwitse dziko lonse kuti inu ndi nzeru zochokera kwa Mulungu munawapempha iwowa kuti akhale nduna yachiwiri ku maboma ang'ono. A President, ine ndamene ndinali wotsogolera kumeneko ndipo ndimagwira nawo ntchito tsiku ndi tsiku. Ndofuna ndivomere pamaso pa Mulungu na malenga kuti Amalawi timakonda dziko. Koma mwa mai Joyce Chitsulo tinapeza munthu mmodzi amene amakondetsetsa kwambiri dziko lawo. Komanso munthu wolimbikira ntchito, munthu wachikhalidwe chabwino, munthu amene samafuna kusankha dera. Sabata yathayi ndingonena kuti tsiku limodzi asanatisiye tinayankhula na 8:30 madzulo. Nandiuza kuti anduna anthu kumudzi akumasonkha ndalama kuti abwera adzandione. Ndeni mati ndipite ndine kuti anthu asasonkhe ndalama. Sindimadziwa kupita kwake ndugu kwaye. Ndananena soda anduna ndikachoka pamenepo mundipatse ntchito zijamati mundipatsa ndikapeza bwino. Ndikakhazikitse mafumu kutyolo kuphalombe komanso kuchiradzulo. Ndeni nawafunsa mupeza bwino akuti andamba upondetsa mwendo. Ndipo zimene zizitheka. Ndipo tinanena kuti mukachoka kumwanza weekend imene anthu akakuona mupite ndithu mukagwire ntchito zimenezi zimene a president anatituma tonse. A president dzana inuyo muli nkati mocheza ndi a president chapo kuja kudedza mpamene Susan Dausi mzawa pa mtima anandimbira phone. Muli kuti anduna ndati ndi a president kudedza. Mwachidule ndinakutsanzikani pochita bow down. Fa inabwera mowirikiza. Nandiuza kuti Joyce wagwa. Ndeni mati wagwa chani? Chachitika nchiyani? Tayankhulana kosakhalitsa. Nanena kuti wagwa. Ndiathokoze unabukumbize komanso a PS Health. Chifukwa chothamanga kuonetsetsa kuti pamene ufika kuchipatala athandizike. Bwana ndinakuyimbirani phone ngakhale munali ndi a president aku Mozambique. Munakhala chete kwa nthawi. Ndipo nimaona ngati mwadula phone. Kenako munadzapumira mwamba kudzati chifuniro cha Mulungu chichitike. Your Excellency, imfa ya Joyce yapweteka tonse. Imfa ya Joyce yapweteka dziko la Malawi. Sinapweteke anthu achenda government wokhayi. Yapweteka wina aliyense amene amafunira Malawi zabwino. Imfa ya Joyce yapweteka amene anali ndi khumbo loti Malawi adzakhala wabwino. Ndipo kuti Malawi adzakhala wabwino sakhala wabwino polota pokhayi. Amakhala wabwino pokhalanso ndi wanthu akukhumba kwabwino ndi akuchitanso kwabwino. Mwa Joyce Chitsulo tinapeza munthu wakukhumba komanso wakuchita. Osamungodziwa kuyankhula koma kuchita zinthuzo. Bwana msewu mwa uyendawo ndi umene Joyce anakupembani kuti mumangire pamodzi ndi anthu ako. Bwana kuno kuli ntchito anthu achamathokoza zambiri komanso kuli ntchito zambiri zimene Joyce wasiya. Ndikudutsa apo ana anakuwa a Chimwendo mwauza achakwera. Anakhazikitsa kuno chakwera trophy ipitirire chifukwa mafuta tidzakumbukira achakwera. A president inenso ndikupembani kuti pambali pa chakwera trophy pali zitukuko zimene Joyce amazitsimikiza tsiku ndi tsiku. Chachikulu kwambiri ndi msewu wa Thambani okatukira mpaka na kuchikwawa umene amaulira tsiku ndi tsiku. Kupala misewu amayesera kumapayekha sana kakwanitsa. Pamene tikumulira Joyce, pamene tidzakhala tikumkumbukira Joyce pa ntchito zake,
bwana msewu umenewu udzakhala uli pa mtima pathu ndipo ndi chikondi chimene mumachionetsera nthawi zonse tikukhulupirira kuti msewu umenewu muumanga pangatalike pangafupike msewu umenewu muumanga. Pomaliza ndimafuna nene mawu awa bwana ponena kuti Joyce sanakukondeni chifukwa chakuti munamsankha kukhala nduna. Joyce sanakukondeni ali deputy minister. Joyce anamba onetsa chikondi pa inu a president adakali MP wamba kuso kuti mukakhala MP ndekuti ndiwe munthu wamba koma pali kusiyana pa nduna ndi ma MP. Joyce anaonetsera chikondi kwa inu a president ali MP oti akungodzidalira yekha koma Joyce pokukondani anakukondani ndi mtima wanu wonse ndi mtima wake wonse. Your Excellency, tilemekeze mzimu wa Joyce popitiriza zimene Joyce amachita kuno pakuti zimene zinalakika kwa nthawi yayitali koma mukamabwerera kuli Longwe dziwani bwana kuti mafumu ako antachi mafumu ako government kunduna wa local government unit and culture anzake tonse ku cabinet anzake tonse ma MP komanso ma district commissioners ni ma chair council ni ma councilor dziko lonse la Malawi pamodzi ndi DC yake Mai Martha kuja kumwanza adzakhala kulira kukumbukira moyo wa Joyce. Anakukonzekerani phwando lalikulu Joyce amati mukatsegule stadium ya Mwanza imene ni mwayimanga itasoweka nthawi itali. Stadium yotu bwana ili pa 95%. Stadium yomwamanga ndinu mulamuliro wanu kwakumbukira anthu akumwanza. Joyce amaena kuti atsegule msika kuyamba msika watsopano pa 17 August launch ya msika wa pamwanza pa boma. Zonsezi pansi pa ulemu wanu. Your Excellency, pozindikira moyo wanu ndipo kuthokozani tikukhulupirira kuti ntchito zonse zimene Joyce amazikhumba zikapitirira kuno kumwanza. Simunakonde Joyce yekha, munakondanso anthu onse akumwanza. Komanso tili ndi chikhulupiriro kuti chikondi nkupatsirana kuti anthu akumwanzawo akupatsaniso ni chikondi pa 16 September pakubwera chifukwa inu ndi amene munayamba kuwakonda anthu akumwanza. Amatero Joyce kumwanza silinavotera achakwera koma achakwera amatipatsa voti amatipatsa support amatipatsa zitukuko chimene tingakubwezereni achakwera ndiye voti. Ndipo mawu amene adayankhula mamawa asanatisiye anawakumbutsa Malawi nanena kuti boma ndi lomweli. Mzimu wako Joyce ukautse mtendere chiyouta akhale ndi mzi wako komanso asamale wana onse pamodzi ndi amuna wako. Ambuye akudalitseni Your Excellency, zikoma kwambiri zikoma. Pepani Honorable Richard Chimwendo Banda. Apa ndi pamapeto pa zolankhula zathu. Tsopano tipempha anzathu ampingo kuti atitsogolere mwambo wa mapemphero. Pepani. Cabinet ministers amene mwabwera akuluakulu ntchito za boma osiyana-siyana amene mwabwera zikomo mwatilemekeza. Bwana State President lero ntchikulo opsa kwambiri. Nzimayi wagonapoyo inali mphatso yakumwaza kuno. Mayi wa Nsangala, mayi wa Dolika oti akanakhala kuti ndikuyopa akanakhala kuti Petro akudutsa nkadati kapena mayi wagona kuchipinda kumtunda timuyitane Petro adzatichitsire mayiyo. Ndimafuna bwenzi lapante ndele ndimafuna bwenzi lapa mavuto ndimafuna bwenzi lapa moyo wanga ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa ndamupeza Yesu atakala ukafa bwenzi umuze Yesu atakala bwenzi la timatero bwana tikakhala awiri ndi Chitsulo kumwanza kuno. Ine ndine wa Eklezia Katolika mayi wandi a Seventh Day abusa atiwaye ndafuna watembenuza kuti akhale wa Katolika anandikanika koma ndiye setsa kuti ndauze mavesi ena kuti akumbukire kuti because joinana koma bwana State President ndikuti ndikuthokozeni bwana kulilongwe nkutalizedi
bwana munatilemekeza kumwanza kuno kuti vatsa mzimayiyu kukhala wachiwiri wa nduna ya local government maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe. Bwana ifeyo timanyadira kuti kumwanza kuno tili ndi nthumwi, kumwanza kuno tili ndi otiyimirira. Bwana mzimayi waluntha, mzimayi wolankhula bwino, ocheza bwino ndi wanthu. Nthawi zina ukamuona kuti koma chauta amapereka mphatso. Bwana ifeyo tachoka, koma tikutsimikizireni kuti zolinga ndi zofuna za mayi Joyce Chitsulo ndi zolinga zofuna zanu bwana, ife anthu akumwanza tionetsetsa kuti zimene izamalinga mwini wake chauta tione zipitirire. Bwana nkupempheninso kuti kuli wana bwana musisamalire kena nkam'manja ena ndajamwaona alankhulaja agogo amayi wawo ndi akulu. Bwana tisamalireni, ndinu munthu wabwino mwamba kalo tisamala. Bwana pitirizani. Nkupempheni akubanja ndikutokoze Madam DC nda akukansel kuti monga mene timadzaperekera uthenga osiyanasiyana kuno tipitirire chifukwa ifeyo tiwimira president. Bwana ndikupempheninso bwana kuti kubwera kwanu kuchokera ku Lilongwe mmene mwafika kuno mwaonetsa umodzi chibale kuti mmatikonde anthu akumwanza. Timatero ifeyo ndi agogo anthache agovati ndi akanduku kuti koma sina kusankha nduna mwina mukatatanganira kuti pita ndiwe Michael Usi ukati yanganira kumene komwe timpera kuti monga mmene zimakhalira kuti mzako akakuchita chabwino mtsoka akubweza chipongwe. Ndikupemphani bwana state president kuti mmene mwachitiramu Mulungu yekha odziwa kuthokoza akuthokozeni akuyendetseni bwino. Anandiuza kuti ndiyankhule 1 minute ndiye popeza kuti mlongo wangayu ndiakumbutsa amati 1 minute yo kuti John Maxwell ananena kuti izi zimene munthu ukapita chimatsala kunja kuno khalidwe lako. Ndiye people celebrate your life. Ndiye inuyo mukundichinga mundiyang'anang'ana inu akwa mangana zolankhula chabwino muchuka uma bwana state president pepani chifukwa cha mataya munthu wanzeru, mzimayi wotumika, mzimayi wa ulemu, mzimayi amene amakuyimirani masala ndiusi. Bwana kumwanza kuno kuti tindikwalira imodzi ife tibe chinyengo ife sili uku masana uku azimezwera ndima amene wa bwana tikuthokozeni kubwera kwanu amene mwati 1 minute inu wandalama nkulaonira kwa mwandira kwira. Well, state president, thank you so much. Pepani Honorable Nicholas Dausi. Sobano pomba nkota wazo yankhula zathu siku la lero. Tisanaombe nkota ifuna ndipemphe the Right Honorable Gottan Hara, MP, Speaker of the National Assembly at Yankhule. Pepani kwambiri a state president athu, pepani amayi first lady muli pano, pepani a chief justice athu, a vice president athu muli pano, pepani aliyense onera kulandira pepani akubanja bambo Mataka ndi ana onse muli pano. Chifukwa cha nthawi sindipita monse koma pepani kwambiri. A president ndikhala ngati ndiyankhula kachizungu pang'ono. Honorable Joyce Banda, Your Excellency, Joyce Chitsulo was a barrier breaker. Joyce Chitsulo was the first woman to be a chairperson of a constitutional committee. And I was just listening kwa mfumo, breaking my barriers wanambira ku constituency kuno. She was the first woman kukhala MP constituency yake yino. Kuchoka pamenepo kubwera ku parliament kukhala chairperson wa constitutional committee Malawi muno, Joyce Chitsulo anali mzimayi woyamba. Sana ngokhala chairperson koma anali chairperson amene aliyense Malawi muno angathe kundikira umboni kuti
Public Appointments Committee ya Parliament zidziwika, inadziwika chifukwa cha nzimayi ameneyi. Nzimayi amene anagwira ntchito motumikira dziko la Malawi. Ndekuno amfumu mukunena kuti anakhala nzimayi oyamba. Ife ku Parliament anali nzimayi oyamba kupanga chair Constitutional Committee. And Honorable Joyce Chitsulo, when she opened the door, she just didn't use the door to cross. Amagwirizira chitseko chija kuonetsetsa kuti azinzake adutsenso. And that's why akunena kuti anali kufa wema. Cholinga amafuna kupanga uplift life ya tsikana Malawi muno. That's why amfumu anamulola atabwera kuno kuti ayimirire ngati MP. Amapanga uplift life ya tsikana ku constituency kwake kuno. Amadziwa kuti ineyo ndaphunzira, ineyo ndakhala MP. Komanso mawa ena kuti adzakhale ma MP ndipo kapoka ndatsegulira chitseko. So she had a quality where nthawi zina azimayi timati tikakwera pa maudindo akuluakulu amene matipatsa president, anthu amatidandaulo kuti timatsekera chitseko anzathu. Koma Joyce Chitsulo sanali choncho. Ndikunena pano ma MP azimayi, mwina ngati pali constituency imene sanapiteko Joyce, mwina ndizowerengeka. Constituency ya nzimayi aliyense Joyce a president muli apa anapitako kumpangira campaign, samaona kuti nzimayi ndi wachipani chanji. Ndiye quality ya Joyce Chitsulo amene tikumudandaula pano. Joyce Chitsulo, Your Excellency, olo ma MP ndikunena pano kandi azibambo ma MP. Ngati pali munthu amene amatha kuyendera azinzake, amva munthu wadwala, wayepezeka ndi zovuta, mwina tonse timatha kujomba kungoimba phone, koma Joyce amayesetsa kuti pa nyumba pa munthuyo akafikepo. Ndiye ubwino umene unali ndi Joyce Chitsulo, Your Excellency. Your Excellency, Joyce was so supportive. She was beyond words. She was always thoughtful, always ready to help, always with grace. Never seeking the spotlight, but always lighting the way for others. Joyce was a darling to all of us. She had this way of keeping us informed, not just with news, but with love, with laughter, with a little message, just when you needed it most. And now, Joyce, it's been 3 days, no posts on our MP's forum. 3 quiet days feel too long. Your fellow members are still waiting for your words. Susan, Bertha, they are all asking, where is Joyce? Honorable Minister of Gender is asking, where is Joyce? And me, I'm still asking, where are my reports? The president is asking, where is Joyce? Because in you, the president had found a minister who was hardworking. The chiefs are waiting for you, Joyce. Where are you, Joyce? Your sons and your daughter, your husband, your mom, they are waiting, Joyce. They are asking, where is Joyce? And for Wayankhula, all of us, we know where you are. But Wayankhula doesn't know where you are, Joyce. Your Excellency, Joyce was a woman who stepped into a place of no woman stood before. In every act of kindness, every spark of courage, that's where you live now, Joyce. Joyce, thank you for lifting us. Thank you for flying, so we knew we could too. Rest well, dear sister. You soared with purpose, and now you soar in peace. We will miss you always. Thank you, Joyce, and may your soul rest in eternal peace. Thank you. Pepani, Right Honorable Catherine Gottan Hara.